Apalagi na ureueng peuteubiet huköm nyoe tali watèe beungèh hana pu? Hana jatoh. Ha, sabab kira tali watèe beungèh kira pungo. Justru tali teungoh gagak ya keu pungo. Nyang balong. Tali teungoh damai-damai dua, teungoh damai-damai dua, kok tali kamu. Nyang pungo. Nyang watèe beungèh keu teubalik, nyang wajar. Pane nyang watèe beungèh teubalik, ka kira tali pungo, tali watèe beungèh. Nyan salah ulèe, mubalek ulèe mupasang. Nyang geuyue ditampong dak lheueh tu. Geuyue tali baru tampong. Jadi ureueng nyang peugah tali watèe beungèh pungo, nyan salah, mubalek ulèe. Tali teungoh sehat-sehat, teungoh senang-senang. Lheueh laju peurumoh, nyan tanyoe pungo ke. Nyoe teungoh beungèh. Oke, Ustaz. Kemudian istri yang meminta talak kepada suaminya karena sakit hati, ya, sakit hati. Di sini. Sakit di sini, ya. Lakèe taleuek hak ureueng inong lakèe, teuma leuek hak ureueng agam. Jadi hana paksa. Memang ureueng inong bagaih lakèe taleuek nyoe teumasok sifeuet nyang hana göt. Berarti hana panyang geupike ukeue, hana kalon peue nyang ka u likot. Dina ka trép dua, dina ka aneuk ka geutôh. Ya? Maka, sikrek kata-kata haba lakoe nyang sakit hati bunoe, nyang sakit di sini bunoe. Ha. Maka, hana geulôh, hana geupakèk rumus bunoe, peue ka geulakoe lôn, barokon ka that göt keu lôn. Kali nyoe, ka that brok su keu lôn. Peue keusalahan lôn sehingga Allah geuikab lôn, geuseksa lôn dengan kata-kata sakiti dari orang yang kita sayangi. Nyan meunyoe na rumoh nyan, dak kamu ya, lagèe tadi lé. Jadi, haba lakèe taleuek, ambo pun taleuek, sikit-sikit talak. Itu adalah sikap yang paling buruk bak ureueng inong. Hana lôn peugah huköm jeuet, huköm jeuet, sabab lakèe hak, kan? Lakèe nyan hak. Masalah huköm pun hareuem, pun hana hareuem, nyan hak ureueng inong, pun hareuem hana lakèe taleuek. Sabab meunyoe hareuem lakèe taleuek, kadang biet-biet meuhai geutheun lé. Tetapi bèk hana meupeue-peue ka lakèe taleuek, sikap lakèe taleuek nyoe adalah atra nyang paleng brok. Sabab payah tapike panyang ukeue kiban aneuk. Ha. Nyoe masalah lakèe taleuek. Ma masalah taleuek je ban cit. Buet nyang paleng hana göt adalah taleuek. Sabab taleuek nyan adalah solusi. Bukan peue yang membuat, bukan permasalahan. Taleuek nyan kon masalah. Jadi, bukan menyelesaikan masalah. Okey, bah? Tidak menyelesaikan. Bukan menyelesaikan masalah, tetapi solusi. Bagaimana solusi? Memang hana cocok lé. Ka lheueh nyoe ureueng agam ngon ureueng inong nyan hana cocok lé dalam kehidupan. Ka lheueh kirém lana sidroe muka hakim, bak hakim, ureueng nyang bijaksana sinoe, ka lheueh bijaksana sideh, ka lheueh geupeugah, ka kheun lé ureueng nyan nyoe memang cit hana jalan lé. Maka solusi jih taleuek. Tetapi meunyoe hana muphom ka taleuek, nyan bukan solusi, membuat masalah. Talak yang bisa dikerjakan sekarang bukan untuk solusi, bukan menyelesaikan masalah, tetapi untuk menjadi masalah. Di taleuek pun masalah. Katilah. Di inong ka hawa keu agam, di agam ka hawa keu inong nyan lom. Sabab sikai minah jén. Jan ada je ureueng inong laén, ureueng inong kali taleuek lé, empat lagi kali taleuek lé. Nyan lip-lip, ibloe lip nyang meuhai lé jén iboh. Ureueng laén na dieu, tapi bak lakoe nyan dieu. Kiban jalan, nyoe salah kubaca uroe nyan. Hana kuthèe bak ukeue. Ha. Ka brat that beungèh, brat that beungèh. Ka brat that beungèh, jadi hana lôn saja, lôn taleuek lé kiban nyoe huköm. Apalagi na ureueng peuteubiet huköm nyoe taleuek watèe beungèh hana pu? Hana jatoh. Ha. Sabab kira taleuek watèe beungèh, kira pungo. Justru taleuek teungoh gagak ya keu pungo. Nyang balong. Taleuek teungoh damai-damai dua, teungoh damai-damai dua, kok taleuek kamu. Nyang pungo. Nyang watèe beungèh keu teubalik, nyang wajar. Pane nyang watèe beungèh teubalik, ka kira taleuek pungo, taleuek watèe beungèh. Nyan salah ulèe, mubalek ulèe mupasang. Nyang geuyue di tampông dak lé tu. Geuyue taleuem baru tampông. Jadi ureueng nyang peugah taleuek, taleuek watèe beungèh pungo, nyan salah, balek ulèe. Taleuek teungoh sehat-sehat, teungoh senang-senang. Taleuek laju peurumoh, nyan tanyoe pungo ke. Nyoe teungoh beungèh, teuma dia sikap rukon dah.